Karbi Anglong a-ingnam athengpi kepavir mate kerot kanghu atum nonpu anta kangtonji alam avelang. Ingnam raikom atum jonghe nep ingnang dun setame lapuson ajutang langno pini arni anta kevirji angthek amatsi avelang. Arnivang ason Southern Range Kheroni pen Jirikindeng, Mokoilum lapen Mokro an ingnam raikom atum patrolling dambom ahut joijoi pen birta kelong ateng pen pangthek thekthe atum chelong pen Mokro pu adim along an thengpi inghubom pu birta longsi Southern Range pen chokomar atum aphan toisi adim along an pale damlo. Ingnam raikom atum birta kelong ateng pen damsi kanghu athengpi keroi-i achelong jon phli longponlo. Bonta labangso ahut thengpi kanghu atum aphan ke nepdun longledet pusi thanpon. Lapen kenep longchek achelong jon phli ta non amat ke Southern Range Kheroni alongsi biponkoklo pusi ingnam raikom asaikhi atum pen nangpachinidun. ডেইলি যিটো পেট্ৰলিঙত যাওঁ, তেনেকে আজিও, যোৱাকালি আমাৰ গ্ৰুপ পঠাইছিলোঁ, যোৱা হৈছিলে। বিশেষ গোপন সূত্ৰৰ পম খেদি পেলাই আমি ষ্টাফ পঠালোঁ আৰু তেওঁলোকে গোটেই ৰাতি অশেষ কষ্ট কৰি, খাপ পিটি থাকি গোটেই চিটুৱেশ্যনটো এডজাষ্ট কৰি ক'ত কি কেনেকৈ আছে নাই, তাৰপিছত তেওঁলোকে অশেষ কষ্ট কৰি, ধৰিবলৈ সক্ষম হৈছে। এই বস্তুটো মক্ৰুত বুলি ঠাই এখন আছে, মক্ৰুত ঠাইত তেওঁলোকে, এই ম'হহালৰ জৰিয়তে গছ, ইলিগেলি গছ কটা কুণ্ডাখিনি ছাইড কৰি আছিলে, তেওঁলোকে নিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰি আছিলে। এই নি থাকোঁতে আমাৰ ষ্টাফে হাতে লোতে তেওঁলোকে ধৰা পেলায়, কিন্তু মানুহখিনি তেওঁলোক পলাই যাবলৈ সক্ষম নহয়, কিন্তু আমি ম'হখিনি লৈ আহিলোঁ আমি। Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.